Manúic ókkolor bútore honnúa beci salak manúic, húciyar manúic. Rosule formaidde, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت." Allar poigambore formaidde, añár ummotor bútottu maiyafua de morotfua salak manúic, añár ummotor bútottu maiyafua morotfua uggwá salak, uggwá sotor manúic, zibáye nizore nize sine, nizore, añí to duniyat no aicílam, aibálla honókiyóre no hoói. Allah zaate pake añáre ze nemot dan goijjé, Allattú ekkán no magi. Allah zaate pake añí kessú no accílam de hín añáre insán hásiyote banai. Allah añáre duniyar maze solibálla firibálla zedún nemot lage, iín beggún diye, beggún Allah diye. En hoiyóre añí kessú no, añí uggwá muhtaj Allar. En hoiyóre ze nizore nize sine, yar baade وعمل لما بعد الموت. Háyat diye de háyat yián. Háyat yián furaiyóre ahérator fízza za foribó de yián Allah buli amol gorí za. Ahératot házot aibó de, jahannamottún basi fare de, Allar gozob ar de azabottún basi fare de, héndilla amol gorí za. Híbare hoó de salak manúic. Ehón añára nizore nize salak hoóidde. Duniyar etebare zeto salak ói fare salak hoó. Allar poigambore formaidde, zibá ahératólla toiyari goré, íba beci salak. Ehón saite saile manúic duniyailla hoóre zodi duniyat sotur óiye de, ekkán Kurani mahfil, yiánor maze ki laf asé, yiánor maze ki faida asé, yiánore sóttai bade no dekér, kolottai bade no buzér. Maikor awaz fúni bade Allar banda no fúne fán. Kiyá? Tar sók zaheri sók asé de, ahérator sók nai tattú. Kolob asé, ahérator kolob nai. Han asé, ahérator has de de endilla han nai. Noóile, hailla no hoóru boro gola diye hoódde re. Tolla cík asé, tolla nasta asé, tolla lamattú fañi asé ba thas asé. Héçe maik dibo, yá to cúab fabi. Honó hotá hoiyé no hoiyé. Tiya hossá gorí gorí, tiya tái no agagura fúni aiyó de. Amerikar uggwá boro science leader asé, ek woktor maze ekkán hotá hoiyé, kitabot leké, Jahadida hoiyé uggwá kitab. Musolman ól, duniyar maze zedún musolman ól asé, musolmane zedin óite jumar maze zedún manúic házir ó, hedún zodi fozoror thaimot házir ó, duniyar musolman, duniyar maábolla zendilla zedún agahaiya befaida házir ó, biya cádir naformanir mojlisot zedún manúic ól házir ó, borgarat zedún házir ó, héndilla zedún musolman ól Kuran ar hádisor dórmor mojlisor maze házir óibo, musolmanottún honókiyottún honókiyor hók loibolla, honókiyottún honókiyottún dec hári loibolla lorái gora no foribó. Musolman ókkol ekkán zar hókor uore, azadir uore tái faribó, azadir uore tái faribó. Te buzí faijjé, musolman ókkole namaz eri di félaiye, musolman ókkole Kuran ar hadisor maya eri di félaiye, musolman ókkolor ehón sógor fanir dam no táibo, musolman ókkolor ar húnor kurar dam no táibo. Etolla ze hono zagat za musolmanor handani adde sógor fani agagura, húnor kura agagura bad de no, engori zaikka zaikka dur dur cés ói giyé na. Kiyó? Allare zeéngori dóra, zeéngori no dóre de tolla. Héte bare. Añí onorar mojlisot aijja sirif Kuranor hotá hoóir. Allar poigambore duniyattú furai zaibar age age uggwá hadis corifot ehón asé de, ata kiyamot aibó de zedún musolman ókkol asé, ummot ókkol asé, beggúnore huciyari di hoi zar. Ó mor ummot ókkol, تركت فيكم أمرين. Añí tuáñralla duwán sis cúri raikki. Añí Rosul tuáñralla beci duk mehénnot gorí, tuáñrare kolimar girós banai di. Añí duniyattú sair cót mazé eéñte mazar añí tuáñralla cántilla duwán cúri disi di zai. إن تمسكتم بهما, zodi sis duniyanore mozbutir sáte dóri táko, e duwán sizor uore amol goró, e duwán sizore kodor goriba, izzot adde somman goriba, لن تضلوا أبدا. Allar poigambore formaidde, tuáñra duniyar mazé gumra óiba, duniyar mazé dur dur cés óiba. Tuáñrar sógor fani dam sára no óibo, tuáñrar húnor kura dam sára no óibo, tuáñrar jan dam sára no óibo, tuáñrar izzot, mal, abru dam sára no óibo. Allar poigambore formaidde, تركت فيكم أمرين. Añí tuáñralla duniyar mazé duwán sis eri zaigói. إن تمسكتم بهما, zodi tuáñra e sis duniyanore dóri táko, sis duniyanor uore amol goró, sis duniyanore kodor goró, sis duniyanore izzot adde somman goró. Allar poigambore formaidde taakid gorí, لن تضلوا أبدا. Hono woktor mazé tuáñra gumra no óiba, beizzot no óiba, duniyar de ahérator bálaittú mahrum óiba. Sis e duniyan ki? Allar poigambore formaidde, ek nombor sis óilde Kitabullah, Allar kitab, Kurane Pak, Kurane Kerim, Kurane Mojid, ekkán sis. Dui nombor, وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Dui nombor mazé Allar poigamboror hadis, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor sunnot. E Kuran ar hadisor uore zodi tuáñra amol goró, Kuran ar hadisore ei no do, mozbutir sáte dóri táko, duniyar mazé tuáñra azadir sáte, izzotor sáte duniyar mazé zindigi gori fariba. Ehón Kuran hoilé maincé hotá furan óiye, hoó ki no hoó? Kuran óilde Allah taalar kalam. Añára musolman ókkolor akida, Ahle Sunnah wal Jamaator akida, añárar biccác, zibá Kurane Korim asé, Kurane Mojid asé, إنه لقرآن كريم. Allah ar ek ayator mazé formadde, بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. E Kurane Kerim, Kurane Kerim Mojid, añára musolman ólor akida, Allah Taalar kalam, Allah Taalar kalam. Kalam mane hotá, kalam mane hotá. Allah formadde Kuranot maze, وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. E Kurane Kerim, Kurane Mojid ibá Allar kalam. Har kalam? Allar kalam. E Kurane Mojid Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor uore 22 bosór 2 mac 22 dinor maze fursa nazil óiye. Hoto? 22 bosór 2 mac 22 dinor bútore gura Kurane Kerim nazil óiye. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor 63 bosór zindigir bútottún 23 bosór zindigi nobuwot ar risalot wala zindigi, nobuwot ar risalot wala zindigi, yárottún 22 bosór 2 mac 22 dinor bútore Allar zate pake Kurane Pak ayat ibá Kuran nazil óiye. Tóile gura Kurane Mojidor maze ho fara? 30 fara. Añí hotá sirif Kuran hoiyum de hotá. Hafezor mojlis de. Kuranor maze ho fara? 30 fara. 30 fara. Sura asé de 114. Ayat asé de 6660. Beggún milaiyóre gura Kurane Mojid, gura Kurane Kerim. Tóile Kuranor sura ór bútottu sobse agor sura ibá óilde Suratul Bakara, Suratul Bakara. Huzur ókkole zane, Al Bakaratul bimana goru. Bakaratun hoó de Arabir maze gorure. Ki hoó de? Goru. Añára goru no sini? Gorure. Urdur maze gai hoó. Tóile Allar zate pake 114 sura loiyóre Kurane Pak ibá kamil goijjé de. Kuranor tortibor lehaze Allar woli ókkole, Allar hás hás banda ókkole, zetará loi Allah razi óiye, zetará Allah razi óiye, hítara yó Allar loi razi óiye, hítara Kuran ibáre tortib dibar somot maze en uggwá sura beggúnor cúruttu raikké, zibá Suratul Bakara. Zibá ki? Suratul Bakara. Híbare ete añára Rohingya nam diyé Alif Lam. Ki nam? Alif Lam. Óttan añára no hoi. Ki nam hoile becbak añárattú sole de. En no? Ó, Alif Lam hoileyo hára za. Ere cúruttu hórof boyan, kolima boyan asé. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. E hórofe mukattaat, Alif Lam Mim loiyóre Alif Lam sura hoó. Tóile Suratul Bakara, Al bótore mane goru, tóile gorur nam loi kiyólla sura ibá raikké? Ze surar cúrur kolimar maze gorur mana asé, haiwanor mana asé, haiwane mutlakor mana asé. Boni Israilor maze Musa alaihissalatu wassalamor zomanat ekzone arekzonore nahok kotol gori belai, zare kotol goijje katel turai no fare, Allar fokkottún ekkán goru loiyóre, í hotá lamba mouzu keno de, katel dóri bella, haruiya dóri bella, gorur ekkán wakiya boyan goijje. Yiánore saiyóre surar nam Suratul Baqara hoó de. Ela mufassirin ókkole tafsiror maze lekédde, Kuranor cúruttún Suratul Baqara diye, Baqaratun mani gai, Baqaratun mani goru. Mufassirin ókkole formadde, duniyar maze zedún insan asé, jinnator morot fua asé, maiyafua asé, e Kuranor uore iman no anibo, yáto Kuran mutabek amol no goribo, Kuranor izzot adde somman no goribo, Kuranor elom asé de héndilla manúic ókkolore izzot somman no goribo. Yáni Kuranor uore iman no ane, Kuranor uore amol no gore, Kuranor izzot somman no gore. Ahalullah, ahalul Kuran zin asé, inore izzot somman no gore. Manúic ín suratul insan óileyo, dukkin óileyo, mufassirin ókkole lekédde Kuranor uore iman nai de tolla, Kuranor uore iman nai de, amol nai de, izzot adde somman nai de tolla, manúic ín guya goru duniya. Kiyó? Ze Kuranor hono hakikot no zane, no Kuranor uore iman asé, no Kuran mutabek amol asé, no Kuranor izzot adde somman asé. Kurani elom zane de héndilla manúic ókkolor izzot adde somman nai. Manúic íba guya háte tenge gaar uore insanor dóilla óileyo manúic íba hássana saloi, manúic íba hukumor maze goru haiwanor dóilla. Ar ek ayator maze Allah formadde, "ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الإنس والجن." Allah formadde, insan adde jinnat ókkolor bútottún beggúnore jonnotolla foida no gorí, hodún manúic ókkol en asé, zinor thikana jahannam óibo. Zinor thikana insan adde jinnator bútottún beci beci manúic ókkol zinore jahannamolla foida goijjí. In hon manúic hoi faro né? قلوب لا يفقهون بها. Zattún kolob táa bade, dil táa bade, hókkan no buzé. ولهم أعين لا يبصرون بها. Insan adde jinnat ókkolor bútottún zetarare jahannamolla banai, in hon manúic hoi faro né, zinottú sók táa bade hókkan no deké. ولهم أذن لا يسمعون بها. Zetarattú han táa bade hókkan no fúne. Allah formadde, "أولئك كالأنعام." E manúic ín goru sógolor moton. Eddur bos no gore. Allah formadde, "أولئك كالأنعام بل هم أضل." Bolke goru sógolottún aró bottor. Tóile muhtaram buzurg dustó, Allah zate pake Kurane Kerim, Kurane Majidor maze 114 surar bútottún foila cúru sura ziba asé ibare Kurane Pakor cúruttún diye de kiyólla hoi faro né? Allar oli ókkole, Allar hás hás bonda ókkole Kuranor iman no táke de íte, Kuranor uore amol no táke de íte, Kuranor izzot somman no táke de íte, Kuran walaré izzot somman no raké de, búiya dase insán óile gorur moton. Kiyór moton? Gorur moton. Elayo, ebbe last sura hon? Suratun Nas. Ibáre añárar maincé sóro kul uzu hoó de. Sóro kul uzu. Yar agor bare bor sura fora fore bor kul uzu hoó. Tóile Suratun Nas ebbe last sura, cúrur uggwá Suratul Bakara, Al Bakaratu mane hoilam goru, ebbe last sura ziba asé iba Suratun Nas. Ibar ebbe ahéri huruf ziba asé, iba óilo, tóile ahéri surar nam diyé de Suratun Nas. An-Nas hoó de Arobir maze maincóre, insánore, goru insán né háiwan? Háiwan. Cúruttu háiwan. Ebbe lastottu sura na, sura diyé de goille de asé Suratun Nas. Manúic ólor nam loi, manúic ólor maána uçé de héndilla uggwá sura. Allah zate pake nazil goijjé de sura ólor bútottun. Allar buzurgane din óle, sahabaye keram óle Kuranore tortib dibar cómot ebbe lastottun Suratun Nas diyé. An-Nasor mane manúic. Ek haza Nas no sura iba. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Tóile last sura ibar nam óilde maincór sura, insánor sura, en óiye. Tóile Kuranor nazil goijjé de sura ólor bútottu lastottu Suratun Nas diyóre hotá buzar de. Ze Kuranor uore iman anibo, Kuran mutabek amol goribo, Kuranor izzot somman goribo, Kuran ar hadisor elom asé, itarare izzot ar somman goribo, tóile manúic iba manúic óibo de. তা বুঝা গেল? Kuranor uore iman no anile, Kuran mutabek amol no gorile, insánor dóilla óiyo. صورت انسان ہے مگر دم کی کسر ہے۔ Insánor surot óiyo, tattú les no táileyo, les asé de itar moto. Tóile Kuranor uore iman anile, añí ar de onottú Kuranor uore iman asé né? Asé to? Na buzó na? Asé. Kuranor uore iman no táile kafer ói zagói. Gura Kuran no, Kuranor uggwá horofor uore foijjonto iman no táile manúic iba kafer ói zagói. Tóile lastottu Suratun Nas hoiyóre hotá iyanor forisod de mufassirin ókkole formadde, e Kuranor uore iman anibo, Kuran mutabek amol goribo, Kuranor izzot somman rakibo, Kuran walar ahle ba iman ólor, ahle Kuran ólor hañse izzot ar somman goribo, tóile manúic iba hakikoton manúic óibo de. Asé na asé? Ek durotto. Kuran ze hono surar cúruttu Allah zate pake sura uggwá nazil goribar agottún cúruttún bismillah nazil gore. Ki nazil gore? Bismillah. En no hoiyo onora. Añára eto waz fúni de, híkkar hotá hoó. Híkkar hotá ín añára bout zani. Aijja Kuranor mojlis de bana Kuranor hotá hoito. Toba. Ze hono sura, ze hono sura nazil goribar age tosmiya nazil gore, bamana bismillah. Bismillah, ibá uggwá Suratun Namlor ayat. Bismillah cúruttu horof honna? Ba. Horofe heja. Zin loiyóre gura kolima mille, Kuran Córif de asé, ek kolima arek kolimar loi mille endilla horof asé, ówa uddecco. Endilla horof. Alif, ba, ta, sa. Lastottu sai ya. Age foijjonto alif, be, te, se. Yar keliyar óiye fonna. Uzur óile, ustad óile, kaida kulliya loi, zowabet ar kawanin loi fore. Uzu gori laibo. Ki gori laibo? Uzu gori laibo. Tóile ala yó uddecco horofor bútottun Allah ze hono sura nazil goribar age bismillah nazil gore de bútottun. Foila cúrur horof bismillah maze ba no ne, ba. Ta zano de, sin zano de, sa zano de, jim zano de, onnanno horof aró 28 asé. Uggwá mara ziyóre cúru óile cúruttu horof diye de baki ba. Bar mano Kuranor ahérottú uggwá buzurgane din ókkole dua leikké de, "وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خيرا وبالدال دليلا." Ene dua gorí. Battú murad borkot, battú murad borkotor jame mano, kiliyar mano gorí dile, borkot mane duniyar de ahérotor balai, borkot mane duniyar de ahérotor balai. Tóile bismillar foila horof ziba ba asé, ba ibá ye Kuranor uore iman ainné de, Kuranor mutabek amol gore de, morotfua de, maiyafua de. Ó musolmanor morotfua de, maiyafua, Kuranor uore iman ainné de no, Kuran mutabek amol gore de no, Kuranor izzot ar de somman rakó de no, tolla duniyar de ahérat dini andaze fite giyé goi. Bismillar ba, ibá nokta uggwá no, ibá uottú né nisottú? Accá, nisottú de nisottú uggwá. Héndilla nisottú nokta ola aró horof asé de no né? Jim asé, aró asé, tóile ek nokta ola nisottú oinno horof no diyóre ba kiyólla diye? Ek nokta ola kiyá diye? Nisottú horof ibá, nisottú nokta ibá, nokta ek no? Foila cúruttún Kurane hoódde, nokta ibá uggwá ye ki hoódde hoi faro né? Kul huwallahu ahad. Allah uggwá. Nokta uggwá. Uggwá. Allah formadde, "وإلهكم إله واحد." Tuáñra beggúnor mabud, tuáñra beggúnor halek adde malek, razek. Hoó? Uggwá. Nokta ye sobok cíkadde. Allah ek. Allah ek. Accá, nokta uggwá ye Allah ek diyan forisoy gore. Héndilla bout nokta ola horof asé de mane za asé, za asé. Ene hodún na, hín kiyólla de? Nisottú diyóre ki hoódde hoi faro né? Ze hono imandar ar musolman ókkole borai no goribo, buzurgi no goribo, furai no goribo, borai tokobburi no goribo, nise tákibo, sóro tákibo. Allar poigambare formadde, "من تواضع لله رفعه الله." Ze duniyar maze sóro gori solibo, borai buzurgi no goribo, Allar zate pake manúc ibar izzotore duniyat de ahératot ór mikká tuli rakibo. Bismillah nokta iyan hoódde. Elayo, tóile Kurane Pakor ekbe foilar horof 29-or bútottún ba, ekbe lasor horof ki? Sura Nasor, minal jinnati. jinnati wan nas. Eddúr fura óibo na? An-nas ki? Sin. Elare milo. Ba loi adde sin loi milo. Ba, sin, milo. Bos, hé mato. Bos mane bomana kafi. Tóile Kuran Pakor foila cúru hontú lazor horof duwá milaile. Añárar hotar maze kafi ói giyé goi. Manúic íba kamiyab ói giyé goi. Duniyat de ahérator muckilatottú nejat fai giyé goi. Bos kafi. Tóile foila cúru horof de las horof e hotá yián hoódde, ze Kuranor uore iman aníbo, Kuran mutabek amol goríbo, Kuranor izzot adde córman rakíbo, manúic íballa Kuran kafi. Manúic íballa ki kafi? Kuran kafi. Tóile Kurane Pak Allar kalam. Har kalam? Allar kalam. Duniyar maze endilla eggúa kalam ar eggúa asé né hono? Asé né hono? Nai. Allar poygamboror uore ze woktot Kurane Pak íba nazil gorér Allah, Mokkar kuffar ar kafer ókkole hoódde, ek woktor maze ekkán ekkán elzam. Hoddúr hoódde, قالوا أساطير الأولين. Kuran íba hoódde Allar kalam no. Kafer ókkole, mucrik ókkole hoódde, Muhammode zibá telawot goríyore manúic ókkolor samne boyan gore, telawot gore, keraat gore, íba Allar kalam no, ín dase agor zomanar bura buri ókkolor kissa kahani. Ar hoddúr hoódde gonoikka ókkolor, hoddúr gonoikka hotá. Allah formadde, وما هو بقول كاهن. Íba Allar kalam, íba hono gonoikka ókkolor hotá no. Ar hoddúr hoódde íba Allar kalam no. Íba hoódde cáer ókkole cér foijjé de uggwá cér. Maincé cér no de? Cér. Agor cér loi, yá cér loi, íbaré cér no hoó. Yá zin cér hoilé, eçé hawal tawal hoó. Kawal mane ki hoibar na, gal salu. Ar e hotá tar mane kawal mane ki? Kalar mane, huzur hoó, kalar mane ki? Kala ka mane Kuran mein hai. Kalar mane kaha hai? Hodo uggwá morotfuaye hoiye. Kalu, kalur mane uitará hoiye. Tóile hé lofzó íbattú hoódde kawal, sigari mubalaga, bodda gal salu, bodda, hotá buzá giyé né? E Mokkar zominor maze zin cér hoór ókkol accíl, ítara cér hoór de agor agor sáhabaye keram ókkolor dase sirot ókkol, Allar poygamboror sirot, agor agor poygambor ókkolor sirot ókkol loiyóre cér hoór de, manúic ókkolottún dil norom óiyore sókottú faní aitó. Yar uore cér hoile añçu lore na? Yar uore cér hoile thálla za, yar uore cér hoile konot kes ói za, yar uore cér hoile mojlisot gile foros nomaz fora no za. Inore hoóde kawal. Inore hoóde, iba Arobi lofzó. Kawalor mane ki hoilé de ki ekta na? Kawal ka mana hai bodda gal salu. Kawal ka mana hai, totta Urdu hoi niki? Hodún hoódde iba Muhammode ziba añárar samne Kuran buli hoi, ore Allar kalam buli hoi, telawot gorer. Iín hoóde cáer ókkole fore de hodún cér. Allah formadde, añí en poigambor no diyórai, ziba cér fore, ziba cér foribar laikká no. Allah sura Yasinor maze formadde, "وما علمناه الشعر وما ينبغي له." Añár foigambor añí ceer no cíkai, ceer foronnan añár nobir cán no. Tóile cáir ólor ceer no, gonoikká ólor gonobuti no, héndilla agor zomanar gura guri ólor hotá kiyó no. Allah formadde, حتى يسمع كلام الله. Allar kalam. Ki? Allar kalam. Allar kalamore Allah zate pake nam dedde, إنه لقرآن كريم. Ibá uggwá beci izzot somman wala Kuran. Ar ek ayator maze asé, بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Ibá Kurane Korim, Kurane Majid. Ar hodún hoódde hoóde añára sailé añára uggwá endilla banai fari. Kurane Mokkar kafer mucrik ókkole Allar foigamborore muámikká hoódde, Muhammod, zibáre tui Allar kalam buli hoór, Kurane Majid, Kurane Korim buli hoór, añára yó sailé héndilla Arobi, añára Arob dóular Arobi manúic noó né, añára tui ki hoódde buli, añára sailé héndilla Kuran buli hoór, hodún hotá banai fari. Hone hoódde? Mokkar kafer ókkole. En hoiyé Allar zate pake Mokkar zominor maze kafer ókkol mucrik ókkole hotá hoódde yián Allah arcor uore fúner ki no fúner? Allar zate pake Hozrot Jibrilore dahái hoódde, ó Jibril, ikká ai. Añár Habib Muhammodore Kuranor ayat ibá diyóre hotá yián hoó boiya. Ki hoó? Mokkar kafer ókkol mucrik ókkol beiman ókkol, Allah añár ducmon de tuáñr ducmon. Kuranor ducmon ókkole añár Kurane Majidor dóilla uggwá Kuran banai faribo hoódde mane tará no hoó. قل, ai Muhammod, tui hoó itarare, لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. Tuáñra yó endilla uggwá Kuran zodi banai faribá de óile, tuáñra tamam insán ar jinnat beggún niyaiyóre, beggún ettefak ettehad óiyore ki goró? Ei Kuran ibár dóilla uggwá fasahat wala, balagot wala, zibáre fúnile fúnite mone hoó, saile saite mone hoó, saile ebadot, foille ebadot, fúnile ebadot. Ei Kuranor dóilla tuáñra insán ar jinnat beggún niyaiyóre uggwá Kuran ani dibar na sai. Zodi tuáñra Mokka wala no faro de óile, Allah formadde, ولو كنتم بعضهم لبعض ظهيرا. Tuáñra no faro de óile zamottá, ekzone arekzonottún modot loi, jinnat ókkole insanottún loiba, insan ókkole jinnatottún loiba, abar baze bazottún modot loi, ekzonor bol ekzon, ekzonor hol ekzone loiyóre, e Kuran zibáre tuáñra insanor hotá buli hoór, jinnat ókkolor hotá buli hoór, tuáñra uggwá endilla Kuran ani diya no zai. Ibá Kuranor ayat na, añí foijjí diba. Allah formadde, لئن اجتمعت الإنس والجن, tamam duniyar insán ar jinnat beggún joma óiyore, ekkuttá óiyore, على أن يأتوا بمثل هذا القرآن, e Kuranor dóilla uggwá tuáñra Kuran ana no zai. Allah formadde, لا يأتون بمثله. Tuáñra ani no fariba tuáñra. ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Tuáñra ekzon arekzonor modotgar boniba no fariba. 40 din hoó baade, toó bonna. Hóde añára saile fariyum, accá, gura no fariba de, Allar hotodin bade Kuranor ayat ar uggwá nazil gore. Accá, 30 fara, 114 sura, 6668 ayatottún tuáñra no faro de gura. Tóile bana 10 sura de ano sai, Kuranor dóilla. Allah formadde, أم يقولون افتراه. Ki kafer ókkol, mucrik ókkole en hoór niki? Muhammode banaiyé de Kuran, Kuran ibar musannaf, Kuran ibar dase muallif, ibar dase Muhammode manúic ókkolottú, jinnat ókkolottú cíki cíki hoódde, Muhammode banaiyé buli hoódde niki? Hone hoódde? Allah, أم يقولون افتراه, ki kafer ókkole, mucrik ókkole hoór niki? افتراه, Kuran ibare Muhammode banaiyé de, ibá Allar kalam, Allar Kuran no buli hoór niki? En óile tarattún gura Kuranore, e Kuranor dóilla zodi anibálla takot cókti no táke óile, Allah formadde, على أن يأتوا فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. Gura ani no faille, 10 sura aniyóre dahá sai, hoó, foila 114 diye, gura gura no fare, ar bar Allah hoódde, أم يقولون افتراه, قل محمد، فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. Bana 10 sura ano. Faribá no? Kintu Allar kalam, Allah kodim, Allah kodim, Allah furai no zaibo, Allar zen misil nai, mesal nai. Ki nai? Onora to ka doro hotá iyan. Allar hono mesal nai, Allar dóilla hono iye nai, Allar dóilla hono iye nai. Héndilla Allar kalamor dóilla yó hono kalam nai. Allah formadde, ليس كمثله شيء. Allah hono iyór dóilla no. Allar dóilla hono sis no. Allah añárar akida ki óibo? Allah Allar dóilla. Kiyór dóilla? Allah zendilla endilla. Eddur no na? Allah, Allattún añárar dóilla át asé, théng asé, matá asé, holla asé. Hono iye zodi akida raké de óile kafer ói zaibo. Allar sombonde bála sinta no goriba honodin. Allah hondilla, hare fua, hare nati, hontú aiccé, híkka bála sinta no goriba. Kiyá? Demak iyanor maze Allah zare zettór demak diye, hettór demake Allah sombonde bábiyóre kul faibolla hettór demak no de. Allah formadde, ولا تفكروا في الله. Allah, Allar poigambor formadde, ولا تفكروا في الله, Allar zator sombonde bála sinta no goijjó. تفكروا في خلق السماوات والأرض. Asman edde zominore banai diya, inore sai saiyóre, e inore banai uggwá asé de no né? En hoiyóre bála sinta goró. Óto no? 10 sura aitto hoiye, yar no fare. Ar ekbar Allah formadde, Makkar kafer edde mucrik ókkol, endilla duniyar kafer edde mucrik ókkol, zine iman no ane Kuranor uore. Tóu zodi Allar kalam no mane, kalamor uore iman no ane, amol no gore, Allah formadde, إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Gura 114 sura, gura Kuran ani diyé, 114 bútottu bana 10 ani diyé. Allah formadde, tóu zodi tuáñra cók goijjó de, إن كنتم في ريب. Kuran ibá Allar fokkóttu de, iyanor maze zodi tuáñra cók goijjó de, tuáñrattú biccác no lage de, añí nazil goijjí de iyanor, فأتوا بسورة من مثله. E Kuranor maze 114 sura asé de bútore, hér bútottu tuáñra baikká sura ani dahó sai. Ek bec boro sai. Kuranor sura ókkolor bútore ek baikká sura óilde sura Kausar. Sura Kausar hoile no buzibo. Inna atoina. Ki? Añárar maincé hodún óibo, hodún óile, hono rokóm re dake de, mesal, Mata Lombor. Itar bodda dake naki agottú Mata Lombor de óibo. Ki hoó? Agottú tare bodda dake de, direct bodda hoó na. Agor nam dóre matá lombor dóre hoó. Yá yóndilla yá. Inna toina. Íbar nam óilde Suratul Kausar. إنا أعطيناك الكوثر. Ede Al Kausar lofzor bana, íbar nam tuwai diye. Tóile sobse bakka sura tin ayat loi óilde asé mane Sura Kausar. Allah formadde, فأتوا بسورة من مثله. Allar kalam no manodde, Allar kalamor uore cuba gorodde, cók gorodde, yakin adde, iman no anodde, Allar kalamor bútottun uggwá bakka sura tuáñra insán adde jin adde beggún niyai ano diyar no zai. Allah Akbar. Zodi tuáñra no faro, Allah formadde, وادعوا شهداءكم إن كنتم صادقين. Tuáñra Allar hotá no hoó de yían, Allar kalam Kuran ar Kurane Karim ar Kurane Mojid no hoó de yían, tuáñra zodi sóiyi ói dóre, tuáñrattú uggwá sura duniyar mazé ani diya foribo. Muhammod Arobi, Muhammod Mokkar zominot baze hoó de, Mokkar mazé dóñr óiye de, íba zeén Arobi, tuáñra yó Arobi. Zodi Muhammode banai faijje de óile, tuáñrattú banai fara foribo na. Ana hoó de. Yá hotá hobar diyelam tinbar. Allah formadde, ekbar, ekbar, tinbar hoilam, tuáñra zodi Kuranore Kuran no manor, Allar kalam no manor de óile, فاتقوا النار, ó jahannamore doro. Ó jahannamore doro. وقودها الناس والحجارة. Ze jahannamor hozar óibo de, ufurat óibo de, insán edde fattor. Insán óile ziín Allar bagi naforman, kafer, mucrik, yahud, nasara. Ziín dase Allar bagi naforman bonda ól asé, ei Allar bagi naforman bonda óle ziínore buzi butuwa gaira, iín sob abed edde mabud beggúnore huwati jahannamot dibo. Yián ekkán hotá hoilam. Allar poigambor dinna Mosjide Nobir mazé aiyó kibá loiyóre waz gorer sahabaye keram ólore. Eddúr, فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Allar poigambor baicca gori waz gorí ar waz mojlis gorí. Sahabaye keramor wazor mojlisot accíl de, tará zar zar zagar mazé teze waz fúniyóre amol goríbar niyot loiyóre Kuranor ayator uore iman loi giyói. Sahabaye keram ól, bura óite, juwan óite, gura óite, beggún Kuran ar hadisor mazé, hadisor mojlisor mazé aibálla yáttun aró beci fol accíl. Ehón ar namor musolman óle zendilla bol kela hoile fol, ehón ar namor musolman óle zendilla duniyar mojlis hoile fol. Sahabaye keram ól, tabe tabiin ól, Kuran ar hadisor mojlis hoile yáttun aró beci fol óito. Hé etebare juwan edde bura, bura, beggún Kuran ar hadisor mojlisot házir óito. Hé mutottú uggwá sahabi zibar nam Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, aijjó 5 bosór ya 6 bosór ya bura fua. Ki nam hoiyé yad táibo? Abdullah yad no táibo na? Nam óilde Abdullah, bafor nam óilde Abbas, Rosulor cúddo sasato bái. Rosulor cúddo sasato bái. Waz fúniyóre góror mazé zargói, zaibar cómot mazé híkka híkka hañdi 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 dunu sókor faní eri di. Hañdi hañdi górot goillói. Hózorote Abdullah ibne Abbasor maye dekí hoódde, "Tui hontú aiyós de, toré hone baijjé niki, naki hoçé duk faiyós de?" Hañdor kiyólla? Hózorote Abdullah ibne Abbas radiyallahu ta'ala anhu formaiyé, "Ó mor amma jan, more hone kiyé maijjé de no, mui hone kiyé duk faiyum de no. Mui Allar nobir mojlisot aiyóm de, Toi kendor hó, hagor de. Ono Allar poigomboror zubanottún Allar Kurane pakor ayatot maze bole Allah formaiye de, jahannamor ounor hozol dibo de, jahannamor ounor bole hurak dibo de, insanor de fattor. Toi Hud ki hoiye de? Ono, onora bák bák dibossot, hoddadar uore maze oin dóre berage, hoddadar uore oin dóre berage, dór dór hosidar uore maze oin dóre berage. Sular maze age, suadar uore de, guradar uore de, oin zala cúru goríyore, inottún one dór gunar dóra kade. Ono añí bafidde, tuáñra sular maze oin zala cúru gorí, beccor maze gura gura suadar uore oin zala cúru goró. Allah hono jahannamor oin zala cúru gorí beccor. Ar Abdullah gura gura hoói de hono jahannamor oin zala cúru goríbo na. E hotar bafa bafiyore mui hagomot de. Amar niyot fúne na. Yar kiyó? Hoto eto waz gorer na, ze eto waz fúni keéngori manibo? Ze hono decot bagi beci ó, ze zagat bagi beci ó, gati beci diya fore. Óine? Ar Mondu Musidor manúic ól, hál saz goittám de wahede, eçe hattún mura, eçe hattún mura, gunar maze zodi al goijje ó, dole dán zodi bod goijje de ó. Háti lame dóre, cúar lame dóre, ki mara foitto? Hola ki hola? Thong thong. No fore mone bazi 110 bosór endilla cúk golla amar zindigi. Cúar lame dóre, háti lame dóre, zodi tuáñr dukkór mehénnot zodi nuksan goribo holla dóre, e murar handa dóre, o murar handa. Bil zodi dóñr óile maze ekkán diyan thon mariyóre tui tension goittá zano na. Endilla guda moijje zodi zano. Doriyar hañsalo zodi bodda guda, halai faiyo zodi ore beggún geretor hañsa hañse ó. Decor maze zodi suro, halai sar mas sóri balla buli ere basa mara moijje zano na. Ekkán maiya ne, sedda otto sergan faille no loi uçí gore ar ekkán maze ekkán maitto. Tóile sur beci óile hór bada za, sur beci óile dade thon mara za. Zeto zeto musolman, zeto maze, zeto zeto musolman no mani óile goi, sur ói zaibo, bagi ói zaibo, har bagi, Allar bagi ói zaibo, Allar ahkamore sur gori ói zaibo. Allar fokkóttu hodún bala bonda ólor dilor maze hotán dali diyóre, tui yó ekkán mar thon, tui yó ekkán mar hór. En hoi hoi, ere zedún mozot asé, en Allar hór. Nuan no goribo de, itaralla foribolla cúzuk gori dite. Madrasa marer, hefzahana, hefzahana marer, endilla moktob marer. Hode edún ken hefzahana, edún ken madrasa, edún ken mosjid, edún ken waz fara. No buzá de itare beci hoó no fore na. Allar fokkóttu waz fora dibolla manúic ólor dilot dhali diyé, manúic no manúic óile. Kitabor maze ekkán kaida asé, iza takarrara takarrara. Hotá ekkán barbar hoile manúic ólor dilot boi zaibo.